Tabuk norokni bwskango kok narwknai chini Tipra Mothani member. Tipra Mothani member, takhuk okra Bishu Debbarma. Tongo chini Tipra member, chini local Da Samir, Tapos Debbarma. Tei phaimansa phaikha chini, phaimansa phaikha Tiprani member, chini takhuk okra. Chwng poilano tini je kuthumlaimani panda ADC election. O election no bwswk narwgwi chwng je tini Anando Bazar o kaisa kuthumlaimani panda khaimani okra tini Bishu Debbarma. Rajniti amo jeba khiboi chwng chini jatini bwskango kwthang da tongnai na musiwi tlangnai abo tabuk chini thani se. Nok khungsa chopnani bini bwsarokno nok khungsa chopkha khai bujogwi manano chwng twi khaina nangnai tam. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bwswk ADC chongmano Tipra Mothani Anas Mare vote Sarang Debbarma kwplai khlai de. Khlai de. Ani bumung kha Krishna Kumar Debbarma, chwng ang khai Anando Bazar hati jagani no ani nok Srirampuro. Ang agi o bo Bamfront sorkarni engage tongphuru Bamfront sorkar baksa miliwi kam khlai tongmani no. Ekai aphuru kaisa sorkarni wngkha party leader ni hisabe no kam khlai tongmani, aphuru chwng branch sompadok hisabe kam khlai tongmani. Ekai tabuk khai nukjakha je etodin sal lai thamani pore bo chwng haiya kunu kichu o jagani hoite ba manthai sokthai rok ba abo hai kwrwi chini borokni. Chini rajani ang onek din doriya no naikha je bo bwskango rajniti khlaiya himbo borokni bagwi subida osubida no naikor tongo. Ba tabuk sakangni dini bo teibo naikor anw. Ba bobishoto naikor thangani asa bisas narwgwi ekhon ang tini oro phaiwi apni songbai joto oro chini candidate bai phaiwi ekhon naiwi ekhon kok salai thangani asa no narwgwi ekhon tini phai ekhon yak suja phai ang apni songbai milina hinwi in bodolo phai hapai. Mo jagani bumung tamo? O jagani bumung Anando Bazar, Srirampur. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ke. Bubagra ke. আমাদের তিপ্রা মথায় এখানকার স্থানীয় লাম্বু এবং দোরাইছড়া, এই দুটা, শ্রীরামপুর, তিনটা গাঁওসভার লোক, টোটাল 140 ফ্যামিলি এবং 485 ভোটার আজকে আমাদের দলে ওনারা যোগ দিয়েছে। আমাদের সাথে একসাথে কথা, একসাথেই আমাদের সাথে কাজ করবে। আগামী 6 তারিখ ভোটের নির্বাচন হবে আমাদের টিটিএডিসি। ওই 6 তারিখের জন্য ওনারা আজকে আমাদের সাথে জড়িত হয়ে সবাই একসাথে কাজ করব আমরা এই টিটিএডিসি। এবং আমি এই কেন্দ্রের প্রার্থী, ওনাদেরকে আমার ব্যক্তিগত হিসাবে সবাইকে ধন্যবাদ দিয়ে আমি তাদেরকে আমাদের পার্টিতে রিসিভ করেছি। এটা কোন কোন দল থেকে এলো? হ্যাঁ? কোন দল থেকে এলো ওরা? সিপিএম আর BJP. BJP, CPM, IPF. তিনোটা দল। এই তিনোটা দলের লোক এই থানসা মারিতে এবং থানসা মহারাজ এবং আমাদের বুবাগরা এই যে আওয়াজ তুলেছিল, থানসা ত্রিপুরা রাজ্যে, থানসা ককবরক সানাই থানসা, এই থানসা মারিতে ওনারা সবাই কাজ করে জয়যুক্ত করবেন, এই আশাটুকু রেখে। Tabuk tini je lamsokmani panda tei je Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Halali Asrambari o kwbang vote bai chini ano sara no kwplai vote khai de. Kochubari ebong Muitulung kamio tini oro o chwng bai samung tangna hinwi, gwdalwi chwngno chubana hinwi, chwng bai chwngno phan rwna hinwi ei takhuk bukhukrok oro o 202 family, 603 voter borok chwng bai samung tangsinai hinwi ebong chini rajani dol ebong bubagrani dol 1500 markao vote riwi joyjukto khairina hinwi borok sak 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 bedok phaiwi chwng borokno yachakha. Belai belai kha riwi bongno yachakha. Jotono ani hambai, jotono nang chobani chibai yapharo. Hambai.